It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday. Ah, you know say if I don see you, my eye go dey shine. Baby, I miss you so much. Baby, you don dey spoil me. Baby, please, I want to tell you something. Baby, do am small small. Baby, I want to tell you something now. Baby, talk, talk. Baby, you see that program we are going to today? Please don't look at anybody's face. Look at me now. I have everything that you want. Look, baby. Please don't look at anybody. Where you pay payday, me I go dey look. Make my eye blind if I see any person. See now. Eh, see my paypay. See my pay. Ah, please, you see this birthday wey we dey go today? I go. Wetin happen? Wetin happen now? The time wey Matthew do birthday, na so you carry her go. Baby, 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 please. She don spoil show. Please, I don't want this. I no still dey okay. Everybody see o. Eh? I no dey okay. Wetin happen sef? Eh, after you finish everything in me, na so she dey carry. Wait, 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 make I talk to her. Make I don dey shout like this. Make I talk to her. Wait, Pepe, no stress yourself. You know the person wey dey do birthday wey you dey do? I know. Does she know? Does she know? Abeg, I know. Who dey do birthday? Na Mrs. Ojoy dey do birthday. Na Mrs. Ojoy dey do birthday, my mama Grace. She sabi. I know. I know say na she dey do birthday. So you know say na Mrs. Ojoy dey do birthday today? I know say na Mrs. Ojoy dey do birthday o, and I go follow you people go. Pepe. Today, today you go. Okay, wait, I don hear you. Wait, come, come. See, if we dey go this Mrs. Ojoy birthday, make you behave yourself o. I go behave. No be say we go dey, I go dey make you behave yourself o. Make dem no see say na only me get you well, na wahala, wahala every day. I go follow you people today. Okay, okay, before we go sef, make we pray for our celebrants now. Abi we no go pray? Yes, we go pray. See, Miss Ojoy wey dey do birthday today, as you enter this year, ha, you no go kpeme. Amen. You no go see wenwen. Amen. Na money you go dey see. Amen. See, as you see this year, you go see next year. Amen. Let's just wish her happy birthday. Wey say make we do this thing for you na Prophetess Oluwatosin Amusa. Celebrant, where you? Show yourself. Where are you? Hip, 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 hooray. Kofi. Hip, hip, come on, let's